Jamrock Home presents Granny Rules and Laws. New Jamaican movies. Starring Sister Petra, Ethic Boss. These children getting out of hand. And all di blue soap finishing, yuh know. I would have send him to di shop, yuh know, for him to buy one for mi. I can't wait for him to come here. He think he's coming here to live lavish. I shoulda even leave di clothes dem, yuh know, for him to do dem. But because I don't know where di rain is at, so that's di reason why I just wash dem out. But next weekend he will be doing di laundry for mi. I know, Lord. As I talk about di laundry, I feel so sad. I remember my sweet, nice husband. Both of us used to do everything together. Oh, Lord. So mi wash, him rinse and hang dem out. Oh, and we feed di fowls together, we tie out di goats together, we feed di pigs together. Oh, dear. I miss a death so wicked take him out 5 years ago. And it mek mi so sad. But I'm happy that my grandson, yuh know, is dropping by. So both of us can do things together like how mi and my husband used to deal with it. Father God, I pray for journeying mercy for them. Remember all of them that is coming to country in di bus, Father God. Give them safe journey. I beg you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, help me. Lord, and I want you to help me to deal with this boy, yuh know. Because I hear about his nasty attitude up there. And I know it will not go well with me and him, yuh know. Can't wait for him to drop by. Him think him gwaan siddung inna bed every day? Like what I hear his mother seh. And then him get up and go follow bad company. Hey, hey. Okay. Mister Jeremiah. Why? Oh, Lord. Ooh. Oh. Oh. Mi stick. My God. Di fowl dem making a lot of noise early. Now I would wake up di boy fi go and feed dem early, yuh know, 'cause dem love di early feeding. Oh. Di clothes dem smell fresh and nice, man. I still have my little touch. Know how to wash dem. But my hand is getting feeble, yuh know. I hope my grandson can wash. And wash dem clean like how I have dem here. I'm getting better each day. When I wake up, I see the sun get shining on my way. Oh. Oh, Lord. Old age is not easy, yuh know. Not easy at all. Oh. Jeremiah, hurry up. What mi seh fi, yuh a walk like yuh a gangster. Mi seh fi hurry up. Mi nuh waan go a no country, yuh know. Yuh know, yuh What kind of life this, man? Eh? Oh, yuh mean what kind of life? Galang, weh yuh deh go? But seh, bare bush, bare bush, and now mi can't see no house pon di way. What kind of house yuh waan see? If yuh did waan see house, yuh nuh behave yuhself a town. Eh? Yuh turn up deh and yuh a turn thief. So mi deh send yuh go. Yuh ever see mi a thief? Yuh ever see mi a thief? Yuh ever see mi a thief? Eh? If mi ever see yuh a thief, yes, mi hear seh yuh a thief. Weh yuh get all a dem deh money deh from when mi see yuh wid some A work mi work honestly fi it. Which part yuh work? Yuh thief people car and yuh scrap it and sell it, yuh and yuh friend dem. A police warn mi seh mi fi move yuh from deh. Yuh hear wah mi seh? That's why mi deh. Jesus Christ, God, yuh see dat pickney yah? Mi seh mi will lick off yuh face, yuh know, yuh nuh know. Stop, leggo off a mi nuh, man. Leggo off a mi nuh, man. Listen to mi. Eh? Yuh a mi first pickney yuh want police shoot yuh? Man, yuh tear up mi Gucci, yuh know. Mi will tear it off a yuh. Mi seh, if yuh want police shoot yuh, eh? A so mi grow yuh. Yuh turn di biggest thief a town. Yuh couldn't send mi go somewhere different than country? No, I'm sending you to your grandma because mi can't adjust to country life, mommy. Yuh deh go adjust to it. Yuh can't adjust to it, but yuh deh go adjust to it. Eh? Look pon di condition a yuh. Look how yuh dress and carry on. Eh? A so mi grow yuh, bwoy. Eh? As mi lef gone a work so, yuh gone pon road gone thief. Yuh see mi gone thief nothing? A yuh mi deh work for. I work, mi work honestly fi mi money. Work honestly what? Just true man a pop out big Kyle and yuh jealous, yuh jealous a big Kyle man a pop, yuh know. Mi jealous. Yuh feel like yuh a bad man. I shoulda lef yuh deh deh mek di police shoot yuh. Yuh understand mi? Mi tell yuh something too. Chop a life man a live a town and yuh want come bring man come adjust to country life. Mi nah accept dat. Yuh nah accept. Mi nah accept no country life. Man a born Kingstonian. Dat bwoy yah want mi. Dat bwoy yah want mi done him, yuh know. Listen mi, mi seh fi come go yuh grandma. Come go, wah yuh a go do? Wah yuh a go do wid dat? Eh? A true yuh all mi mother, mi. A true yuh all mi mother, yuh know. Lick mi. Yuh come bring man come a country. Yeah, mi bring yuh come a country fi save yuh life. Fi save yuh life. What kind of dirty attitude? What kind of save yuh a save life? Yuh a Jesus, yuh can save mi life. Okay. Alright. A Jesus mi put mi trust in about save life. Yuh can save mi life. A wah mek when unu wicked so unu call pon God, man? Why unu nuh leave Jesus name out a it when unu wicked and lef di righteous fi call Jesus name? Yo, woman, a mi yard, mi a go back, yuh know. But who yuh a call woman? Who yuh a call woman? Eh? Mi seh I want mama deal wid yuh. I want mama straighten yuh out. Yuh put di family to shame. Yuh want come grow pickney like seh pickney a back inna days a bring man come a country. Bring man come a country. Look how di place bushy. Well, listen to mi. When man deh inna di city inna bare top life, inna fast cars and something, yuh know. Top life and fast cars. Yuh understand? Yuh thief. Yuh think mi a come adjust to no goat and fowl and all type of sitting? Who tell yuh seh yuh a go adjust to goat and fowl? Yuh think man a come adjust to no goat life and fowl and this and that? Yuh lucky. A braffing man deh pon, yuh know, mommy. A wah yuh a do? Look yah, Mister Man weh want braff. I shoulda leave yuh a Kingston. I shoulda leave yuh a Kingston when di police warn mi. Stop tell mi bout police. Mi nuh fraid a police, yuh know, man. Oh my God. Mi nuh fraid a dat, mommy. So nuh bring dat to mi. Nuh bring dat to mi. Listen to mi, Jeremiah. Mi nah Weh yuh bring mi come yah so for now? Mi nah inna no more argument wid yuh. Weh yuh bring mi come yah so for, woman? Oh, yuh mean wah mi bring yuh come yah for? Yuh will see when yuh get there. And mek mi tell yuh, know wah? Sure. Mi nah inna no more argument wid yuh. Anytime mi go up, mi a go call di police and mi a go tell him seh any a him see yuh back inna di place, shoot yuh. Wait deh, mek mi give yuh this fi give yuh grandmother. Give mi wah? Because, oh, yuh a go give mi money and mi nuh know weh mi a go. Mi know weh mi a go. Mi going wid yuh down di gate. And that's it. Yuh know wah? Alright. Mi haffi go back a work. And mi nuh want get fire because a yuh. How much work mi haffi lef because a yuh? Mi haffi run gone a station. Yuh can't talk to mi without pointing at mi face. Mi haffi run gone a station, bwoy, sake a yuh. Eh? Yuh think mi a go cover up fi yuh no more? Wrongdoer, wicked bwoy. Old thief, old criminal. Eh? Criminal! Yuh see dat rooster? Him a nine so till. Just like mi neighbour. Lord God, di neighbour every morning she get up early before day and noise inna mi head. A it wake mi up all. Sometime I feel like I don't want to. I can't put this here so, yuh know. Can't go bend down to tek it up. I ease it there. Ah, sometime I feel like I would lay down in my bed and she making this whole ton of noise inna mi ears. Oh Lord, she and di rooster dem. Oh. Thank you, Lord. Country life is so nice. Feel di nice cool breeze. Thank you, Jesus. Get out of the yard with that. It's too early. Di loud mouth in di place, I cannot tek it so early. Is feeding dem want still, yuh know. Oh. criminal. Yuh, yuh a get pon top a mi last nerve. Yuh know dat, bwoy? Yuh know seh yuh a get pon mi nerve? Eh? Yuh a get pon mi nerve. Yuh think yuh a go mek mi pressure kill mi? Eh? Move yuhself from yah so mi seh fi tek dis and gi grandma. Gi yuh grandma it. Cause mi cyaan go over deh, cause most a mi time yuh tek up it. Tek dis. Tell her seh one fi yuh and one fi her. Mi wi call her and talk to her because mi late fi work. Cause di boss mek sure tell mi seh if mi late again, him a go fire mi. Bwoy, yuh a get to mi nerve. Wicked bwoy. Eh? Yuh think yuh, Lord God, dat bwoy yah think seh him a go kill mi, yuh know. But mi and yuh, yuh hear, mi and yuh, anyhow yuh come back a town, a tell di police shoot yuh. Oh. Grandma! Is who dat? Grandma! Oh Lord, Jeremiah! Lord have mercy. Thank you, Jesus. Mi grandson, you're here. So why yuh stand up far off? Hug up yuh grandma, man. Oh Lord. I'm glad to see you. Oh dear, I'm glad you're here, you know, Jeremiah. Mi seh must gi yuh dis. Give me this? Thank you very much. Oh Lord, your mother nuh easy at all. I'm so grateful for her. But anyway, I come to hang out this rag. You can take it and hang it out for me, please. Take out the rag out of the paint bucket and hang it out. 'Cause my back is hurting me, you know. My back is killing me, man. So how was the journey? How was it? Yuh nuh hear mi talking to yuh, young man? It was okay, Grandma. What is wrong with you, Jeremiah? Mi a tell Mommy seh mi nuh waan come a no country, yuh know. Mi nuh like country life, yuh know, Grandma. So tell me something. Your mother tell me that you're coming down here to stay with me because you're turning a criminal in Kingston. And you're telling me that you don't want to stay with me, you want to stay up there, let dem shoot you? Ah? Well, all right, I have news for you. You see this mouth of yours, I will screw it off. You hear me? You come to the right place because you come to the right doctor office, 'cause I'm going to give you the proper medication. You hear me? I'm going to fix your business. And by the way, your mother didn't tell you don't wear any slippers and any socks and any short shorts come to my house. And muscle, you're showing your muscle? Why you didn't wear a long pants? When I done deal with you. You hear what I said? Yes, Grandma. Fix up your face better than that. You come to my house. It's me run things here. You hear what I said? Yes, Grandma. What you crying for? I lick you? Did I lick you? You just come, but go in the house and look in on the veranda. You see a paint bucket? It have some fowl feeding in there. They don't get any feeding from morning. Go and get some of the feeding and feed them. You hear me? Just go, yuh want mi go feed fowl? Yes, you're going to feed fowl because you're not a virgin here. Move away from here. You think I'm gonna treat you like you're royalty? You come to the right place. Come here. Come and take this from me 'cause I can't walk, and don't touch the money that my daughter sent for me. Hold this. Move away from here and go and feed the fowl. When you were giving your mother problem up there, you didn't know that it was down here you're coming. Yes, man, you come at Judgment Hall. Mi grandson! Jeremiah! Yes, Grandma. Did you find the feeding downstairs on the veranda? Yes, Grandma. All right, good, good. All right, you see, when you finish feeding the fowls, you come upstairs, right? And the first door on the right, you come there because I want to talk to you. Do you hear me? Jeremiah! That likkle bwoy, I can see what his mother go through, you know, but him nuh worry himself. I have something planned for him, all right? Mi hear yuh, yuh know, Grandma. Yuh nuh haffi call out mi name so, yuh know. Oh, you hear me? And you're out there standing up listening to me and don't answer me? Okay, young man. Don't worry yourself. When you come, I have something I want to talk to you about. You hear me? Let me just. All right, you rule your mother in Kingston and you want to rule your grandma down here. It's not going to work in my cabinet. In my cabinet, Special crockery. So tell yuh something, yuh going to be special when I done wid yuh. Yuh too out of order. I'm talking to yuh and yuh out there listening and yuh don't answer mi? Okay. Oh, Lord. Yuh come to di right place. Yuh hear mi, young man? Di right place. I bet yuh when yuh mother get yuh, yuh mother gwaan think dat yuh renew is a new child. When I done wid yuh. I cyaan wait fi yuh to come back. Dog gwaan nyam yuh supper wid what I gwaan do wid yuh in here. Dem nuh have nothing about yuh. Yuh hear yuh grandma calling yuh and yuh don't want to answer. I could be here drop down and yuh don't want to answer mi. Right, dis match dis. And dis match dis. And dis match dis. Okay. Dis and dis looks perfect together. Very nice. I love these. Yuh see, these was my favorite clothes to see my husband in. Dem looking so lovely. Di color dem turn up inna dem same way. Like him just buy dem. Alright, these like, and put it over here. Out of di way. What did I do wid di book now? Okay, over here. Oh Lord, di back is killing mi. Oh, going up on dis bed. Bed is so high. Why? Oh! Wow. Alright. Dis is di Bible. Every morning before he wakes up, he have to read a Psalms to mi. And I hope him know seh him getting up from 4 o'clock to talk wid di Lord. Which book now did I put dat thing in for him? Let mi see. Or dis, I don't think it's dis one. Not dis one. Alright. Oh, seems like, no, not dis one either. Right. Dis is it. Mi grandson! Hurry up and come! Wah happen to dat deh woman deh, man? Every minute, Jeremiah. She cyaan mek man ears nyam grass, man. Yo, she think seh man a come a country come turn yard bwoy man fi har. A good a she kill off all my grandfather, yuh know. Every minute is stressing and nagging inna people ears. Mi just come yah, mi can find out dat. Yo, yuh know seh man a born Kingstonian, man. Look weh she have man come a country come a do, a feed fowl like seh, yo, man come yah fi sign up fi dat. See all my mother, mi nuh even like har too, yuh know. Because a she cause all dis fi man, yuh know. When man deh a town right yah now, mi da deh pon di road a do some chopping or a do some likkle ting, yuh know. Look weh man come a country now come a do. A good ting seh my friend dem nuh even live yah so, yuh know, cause dem woulda all a laugh offa man right yah now, yuh know. Yuh see likkle money weh mommy gi mi, a straight a town mi a go back tomorrow morning. Just wait and see. She think seh mi a go deh yah so fi ever wid har. Move from yah so, man. Mi nuh even like fi see all fowl, yuh know. Yo. Grandma. Yes, mi grandson. I'm right in here. Come here. Done feed di fowl dem, yuh know. How was it? Yuh see how easy dat was? Yuh see dat? So what is wrong wid yuh face? By di way, when yuh put on a hat on yuh head, tek it off! Grandma, because mi cold, mi put it pon mi head. Because yuh cold? That's the only way I'm going to allow you to leave this hat on your head. You hear what I said? You hear what I said? Yes, Grandma. You better open your mouth when I talk to you, you know, young man. You hear me? You hear me? Anyway, you know, I see you outside was putting some extra cash in your pocket. Take it out and give to me. Mommy did seh a my own, Grandma. I said to take it out and give to me. Your mother said it's yours. It's mine now because I want it for collection. You're not going to take it out. And you're wearing these tight clothes on you. I don't like these things, you know. I don't like to see young man wearing tight clothes on dem. You're not a girl. But a dis a di fashion a town, Grandma. Keep the fashion at town up there, not here. Anyway, this is for collection. All right. Collection, Grandma? That's what I says. Collection. I have everything you you need here. Anything I give to you, that's what you're going to take inside. You hear me? That is what you're going to eat. By the way, I lay out the works that you're going to do in the day. Take the book from me. Take the book from your grandma and read what is on it. Tell me what you see on it. Young man, open your mouth. Read out loud like you're in the classroom and at the back. Read. Wash grandma clothes every Number one, I want you to number them. Fix yourself. Fix yourself. Fix up better than that. No. Read like you're bright. Number one. Yes. Wash grandma clothes every Saturday. Amen. Grandma, but is you going to do all of this, you know? Mi nuh girl, grandma. It's nothing much. You're not a girl. I know you're a boy. And that is why you're going to wash. How mi a go wash yuh clothes dem, grandma? You know why you're going to wash them? That mean when you find a woman, she won't turn you into a menke because you know how to wash your grandma clothes. Read it from number one again, let me hear it. And loud and clear, like you're at the back and you're bright and want to move to the front. No, number one, wash grandma clothes every Saturday. Yes. Number two, look fire coal every day to cook dinner. Yes, that's what we use down in the country. So wah happen to di gas stove in deh so? It is for the rainy day, okay? And by the way, just read through and don't argue with me. It's rainy day we use the stove for, you hear me? So that is number two? Yes, grandma. All right, that's nothing much, honey. Don't make up your face. What you crying for? Number three. Catch water at the tank. Wah name tank? The tank. You nuh know tank. In Kingston they call it tank, but it's tank we call it down here. All right? So wah happen to di pipe, grandma? We're not using the water. It's for when the water done in the tank, we use the one at home. So where is the pipe? Weh we a go catch water? I will show you when the time come. The point is, read what you're going to do daily. Simple as that. Number four, feed the fowl every morning. Well, you can tick off that, 'cause you do that one this morning already. Go ahead. You're a bright boy. Cut the lawn every weekend. Yes, likewise raking up every day too. I don't like to see the leaves flying all over. All right? So daytime, every day you're going to, maybe I forget to put that. Rake up the yard every day. Go ahead. Wash the plate every time after meal. Amen. But you're bright, you know. So how mi daughter seh you're a out of, you're bright. So every time we eat, normally we leave the plate till the next morning. No, honey. Oh my God, no, honey. Your poor grandma, we don't keep dirty things in the country. We have to wash it up because we're afraid of rats and flies and what you call it, lizard. They will put their mouth in the plate, and me, your grandma, scorn those things. So every time we drink and eat, you have to wash them. You hear me? A nuh nothing much you vexing up your face. Number eight, grandma, yuh seh sweep the yard 5 o'clock every morning. 5 o'clock. 5 o'clock. Yes, I didn't remember I put it. Sleep, grandma. You're tired. 5 o'clock in the morning. 5 o'clock. But listen to me. They even light out. They don't light out, honey. Honey, fix yourself better than that. I will slap you, you know. 5 o'clock is not early. You say it's early. It's not early, honey. You're going to wake up before 5 because I have another thing here that I didn't put in here. The Bible. Every morning, 4 o'clock when you get up, and let me tell you something. Don't let me wake you up 4 o'clock. You must wake up and carry the Bible to my room to read it to me every morning, 4 o'clock. You hear me? Yes, grandma. So the hours you were sleeping like an angel in Kingston till sun burn you, not going to work down here. You hear me? Yes, grandma. You ever read the Bible before? No, grandma. Well, down here when you leave, you're going to be a preacher. You hear me? You will walk and evangelize the word of God with me. And you will be the preacher. So that's the reason why you're going to read the word of God. And this, make sure every day when you do them, you tick it off and tell me, "Grandma, I do this one. I want you to take me there too, as well to see what you do." You hear what I said? It's nothing much. You don't have to feel anyway. Anyway, I'm not through with you as yet. You see these tight up clothes? Take them off. It will not work in my house. Yuh see, I have these nice clothes for you. They are for your grandfather, and he loves them very well. And I take out a few things because you in short shorts in my house. To let mi pass by and see young man wearing tight clothes and I'm a Christian? It cannot. Why you crying? These clothes will match your hat. Grandma, mi cyaan wear dem old clothes. Oh Lord, you cannot wear them. Carry much clothes inna yuh bag. Well, darling, you won't touch them at your grandma house. You will be wearing your grandfather clothes at my house. You hear me? Stop the crying. I don't do you anything, young man. Oh, Lord. Oh, Lord. Hush, man. All right, here you know. You could be bawling out your throat hole like you deh heng. That have nothing to do with me. Well, here you know. You see these ones at the top? You're going to wear them today. And get yourself ready to go to the bush to look the fire coal. Take this from me. You bawling, and make sure you put on the tight properly, just the way your grandfather used to wear it. Now, Grandma? I said to put them on and come back to me right away. Where is the bathroom? Where is the bathroom? Go through there, and when you look on the left, you see your bathroom. You're asking where is the bathroom. Go ahead, you too spoil. You must spoil you. You think I'm going to spoil you? Let me go and put up this money for collection in my church bag. Oh Lord, why these young people think that people is being hard on them? I'm not hard. I'm just giving them the right medicine. Because, oh Lord, these young people, I don't understand their parents, you know. I'm not doing anything hard on him. I'm not going hard on him. That's just how I grow my children. And they love it. So why he don't love it? Well, whether he loves it or not, these are the rules and law in Madam Josiah house. And he have to live by every one of them. Is dog nyam him supper. Let me put this in my church bag and come back. When he change, I'll be right here waiting on him. No, wah dem yah she have man a wear? Watch yah. A church jacket this. Yo. Nuh happen to dat deh woman deh, yuh know. Mi cyaan wear church jacket inna yard. People come laugh offa mi seh mi a old man. Yo, mi need fi all wear all this, yuh know. Wonder wah this mommy cause fi mi, man. Come mi deh a town good good a live mi life. Grandfather jacket this when good all sweat up inna and she nuh even wash it off. Mi have dead man sweat pon all myself. Sure. Likkle money weh mi plan seh fi run weh go back a town, di woman tek all mi money. Joe. And mi haffi ever wear all tie wid all this, like, but, watch out. Cyaan wear dem inna yard. Everybody pass and see mi, dem think seh mi a old bwoy and mi a young, young bwoy. But she buy all this a pants yah. Oh Lord. Jeremiah? Jeremiah! Oh. Jeremiah think dat him wise. As him come, him tek di money, shove in him pocket. Yuh think yuh grandma never wise? When I was young, I would have done the same thing. So I have to take the money from you because I don't want when I'm sleeping to take the money and run away. Jeremiah! Yes, Grandma. What you doing so long, honey? Come on, man. Come on. That take you so long to put on? The sun is getting too hot. hot for you, you know. I want you to go and look the fire cold before it hotter than this. Why you doing your face like that? Oh my God, look at my handsome grandson. Oh Lord, you resemble your grandfather, man. You're looking very lovely. Look at your face. Grandma, but a nuh church mi a go, Grandma. You're not going to church, but this is how the decent man dress in our time. And I'm teaching you the same thing. Grandma, this a nuh old time days, Grandma. Look, look here. All two a mi can fit inna this a pants yah, Gran. And that's how you should wear your pants, honey. I don't like how the young people dem dress nowadays. The man dressing like a girl and the girl dressing like a man. This is how a gentleman should dress. Grandma, you wash the jacket? If I wash, why should I wash it and take out the scent of your grandfather out of it? Jeremiah! Jeremiah, what is wrong with you? Listen to me. Fix your face better than that, you hear me? Whether you like it or not, you're staying in it. Alright? And I have something to say to you. Alright? Before you leave. There's a young lady come here every day to bring me soursop or any little fruit his mother have. You hear what I'm saying? Her name is Petra. And I'm warning you, stay away from her. You hear what I said? Yes, Grandma. Stay away from her. You hear how many times I tell you that? I don't want you come here with your criminal self from town and spoil the people dem pickney. You hear what mi seh? Yes, Grandma. Because you're not going to let me and their family in war, you know. Because we down here don't used to those things. So you take your eyes off of her. You hear what mi seh? Yes, Grandma. And now you're going to, the other chore is you're going to get the fire coal and come and hurry because maybe I have some guests come over. Because people love to come and look for your grandmother, you know, and we pray together. But I don't know if I'm going to take that in today because you are with me. And tell you what, the money that I take from you, I will always keep it on my shoulder. I will sleep with it because I don't want you to thief it and go back to Kingston. Because I don't want you back up there. You hear me? Yes, Grandma. Now fix your face better than that. I promise you, every little thing is going to be all right. You hear me? Mi can go now? Yes, sir. And feel well in your grandfather clothes because him feel well when him wear dem too. You hear what I said? Yes, Grandma. All right, honey. All right, look at your nice bedroom. You should be happy that you're staying with me. Look at it. It's beautiful and nice. And you're vexing up your face with me for nothing. Granny really nuh easy, you know, man. She really nuh easy, you know. Look pon this a pants yah. Bigger than mi. This can hold all four a mi. All one a di foot dem cut off, star. What kinda ting dem yah, man? A this my grandfather really a wear? Mi nuh know what kinda ting, di all jacket, suit and tie a go a bush. It come like seh mi a really menke, and she really have a right fi call mi menke. Look, look, look yah. Look, look yah. Real kwenga like mi. Look into dat now. Real kwenga like mi leave town. Well bush out and trash out. And haffi a wear jacket and tie inna yard. Like seh mi a some old man. Mi nah go tolerate this fi long, yuh know. Mi nah go tolerate this fi long, yuh know. Weh she really a tek man fah? It come like seh she nuh even know a who mi, yuh know. Mi haffi go show her mi dark side weh mi have, yuh know. She nuh know seh man can get dark inna this, yuh know. A true mi have respect fi all elder, mek mi nuh even do her tings, yuh know, man. Man haffi a go a bush inna jacket and tie. Why if somebody pass now and all see mi? A bare laugh dem laugh offa mi, and nobody a town couldn't laugh offa mi, yuh know, man. Everybody look up to mi and look pon mi now. Everybody now haffi a go look down pon mi now, a seh mi a some menke inna jacket and tie a go a bush. Watch yah, man, look all di tie. A real, like seh she waan come turn man inna real old man, yuh know. Mi know why she a do this, yuh know. A true di gyal dem good a come yah mek she all a do this, yuh know. Waan mi look old fi dem nuh look pon mi, yuh know. Yo, nah tolerate this fi long, yuh know. She better know dat, yuh know. So, think seh man a some menke round yah, but just hold on and she a go see something later on when time mi come back, yuh know. Come here, Petra. Mommy, a wah now? Mi tired like a wah. Why? Mi want yuh fi go over Madam Josiah, carry dis go gi her fi mi. Over Madam Josiah, Mommy. Mommy, mi nuh waan go over Madam Josiah, yuh know, 'cause di woman too miserable. Di woman deh just inna mi ears hole. She chat too much, Mommy. Mi nuh waan go nowhere yah, man. Mi seh fi carry go gi Madam Josiah. Tell him seh mi seh fi gi him dis. Yuh understand mi? And mi not gonna be able to come to church today. And mi nuh waan yuh long up yuh mouth pon mi. Mi nuh waan yuh push up yuh mouth pon mi pickney. Come out. Gwaan carry go gi Madam Josiah. So why yuh nah go to church today? Go over there and stay over there and have church wid her. So why yuh not going today, Mommy? Yuh nuh coulda carry dis fi yuhself when yuh deh? Come on, get up. Go along out a mi way. Something like a must training mi come. A must training camp mi come. Like seh a slave she a look, yuh know. She have gas stove inna her house and have man a come inna bush a look. Yo. Have man a come inna bush a look fire coal. Must training camp mi come. Better know seh all a dis soon stop, yuh know. Try know seh all a dem sitten yah soon stop, yuh know. Yuh think seh man a come? Sure. Waan go down deh and she come tell mi seh mi fi cook dinner and she see wah tek place all today. Everything as mi just come. Rules and regulation. Rules and regulation as mi just come. Not even my yard mi nuh do nothing. A daylight mi just tek up miself and gone. As mi come yah now, bare rules, bare rules, bare rules. Yuh know seh mi have a plan. She a plan fi mi and mi a plan fi her. Oh. Wi a go see which one a wi plan a go succeed. Nah tan yah so and turn no yard bwoy fi her. Meanwhile she inna house. Better try know dat too. Seh man a turn yard bwoy. Mek a sad mistake. Mi nuh know why every minute Mommy love send mi go a people yard. Why she nuh go along weh she waan go fi herself? Every day she a tek mi send mi go a Madam Josiah yard and know seh di woman love chat. And mi nuh inna no chat team. Mi nuh waan go nowhere. Wah wrong wid dis a woman, man? Di woman tell us seh hungry and send every minute dem tek up things from out a wi yard send go gi her. Sir! Sir! A who dis a old man yah inna Madam Josiah yard? Sir, good. A who yuh? Morning. Yuh nuh see mi a talk to yuh, sir? What yuh want? A who yuh? What yuh mean by a who mi? Wah yuh a do inna Madam Josiah yard? Her grandson. Grandson! Yuh a grandson and look so oly oly. A what kinda old clothes dat yuh inna? Yuh nuh see seh a mi grandfather clothes she mek mi put on? Man a chopper, yuh know. Which part a yuh look like a chopper? Yuh deh wear yuh grandfather clothes. Because she tek weh mi clothes dem. Who tek weh yuh clothes dem? Na mi grandmother. Yuh stop tell lie pon Madam Josiah and move yuhself from yah. So look yah, weh yuh deh look good, yuh cyaan deh chop up food pon di woman lawn, yuh idiot. She wi quarrel. A wah yuh come yah so fi do? Antagonize mi? Mi nuh come yah fi antagonize yuh. A mi mother send mi. Dem send mi come to yuh grand, not even yuh grandmother, 'cause yuh not in favour. Mi shouldn't deh tell yuh nothing. Yuh cyaan chop up dem yah inna pon di woman lawn, yuh know. Yuh nuh come fi do whatsoever mi want. Oh, yuh mean seh yuh free fi do what? This a mi grandpupa land and a mi grandmother land. Yuh is a total stranger. Oh, yuh know seh mi a stranger. Mi nuh know who yuh, because guess mi what? Mi come yah every day and mi never see yuh before. Well, yuh see mi now. Yuh cyaan dirty up yuh woman yard, mi seh. A And mi a tell yuh seh, who is you to fi yuh come chat to mi so? If yuh grandmother ever hear, she deal wid yuh. If a yuh grandmother, 'cause yuh not in favor her. Di reason yuh a talk to mi so, yuh know, mi can see it inna yuh face seh yuh love mi, yuh know. Love who? Lord Jesus! Mi coulda love a old man. Mi nuh like old man. Listen, mi a town mi come from, man a chopper. Don't come up inna mi face, yuh know, town yuh come from. When mi watch pon news and see chopper, chopper nuh favor old man, so yuh is not no chopper. Mi have mi chopper suit deh inna house, but yuh nuh easy, yuh nuh see how mi grandmother tek. True she know seh yuh a come yah, mek mi dress up like old man. Watch yah. Dress up, dress up. All cut off foot pants. Yuh look like one likkle thief inna di man. A wonder if a thief yuh thief a Madam Josiah husband clothes. 'Cause mi memba di man used to love wear this. Grandfather clothes, girl. So wah yuh deh do inna all tie? Eh? No, di woman want mi wear this and mi a tell her seh, yo, man a young hot boy and she want, young hot boy, yuh don't look young and yuh don't look hot. A who a fool yuh? A who a fool yuh? If yuh did come from town, yuh wouldn't deh chat so. A why yuh deh turn round and a look pon mi so fah? Look sexy inna likkle dress though. Who look sexy? Wah yuh mean? And yuh look old inna wah yuh inna. Turn round. Turn round fi who? Turn round fi who? Who is yuh fi come chat to mi and tell mi turn round? Turn round, mi see yuh body. Mi nah turn round mek yuh see mi. Oh. Yuh dirty up yuh woman place. Yuh know seh is mi come yah. Mi will clean up di place. Yuh need fi tek it up. Is mi come yah sometime and help her. Mi don't know who yuh be. Di sun a bun out yuh head inna and bun up yuh inna da deh clothes deh. Yes, man. So yuh have no boyfriend? A wah yuh deh talk to mi bout man fah? Mi don't know wah name so. Oh. Turn round, man. Why? A wah mi seh fi stop turn round and deh look, look, look pon mi so. But if mi a want a chopper like mi. Mi want chopper. Yuh hear mi seh mi nuh want no man. Mi don't know wah name man, 'cause if mi mother ever hear seh yuh deh talk to mi bout man, she lick mi down. Nobody nuh haffi know. Oh, yuh mean seh nobody nuh haffi know? Nobody nuh haffi know, yuh know. Nobody nuh haffi know. Yuh nuh want come inna town wid mi. Wah mi deh come a town come do? And mi hear seh unu a criminal. Kinda criminal? Eh? Oh, mi nah come a no town wid yuh. Yuh nuh want drive inna fast car. Mi have car, yuh know, girl. Mi own car, yuh know. Yuh own car? Yeah. Look, just set fi yuh though. Thank yuh. Thank yuh. And mi never drive inna no car still, yuh know, because mi mother nuh send mi go nowhere, so nobody never carry mi inna dem car. Inna di village, nobody nuh really have nothing. Yuh how much? Mi a 23. Eh, mi a 27. Yuh nuh look so though, because yuh inna di likkle old clothes and sitten. Mi nuh like how yuh look. Worry yuhself, man. When time yuh see mi change out inna mi chain and mi ring and something, yuh will see somebody different. Yuh wear dem deh sitten deh? Wah yuh mean? A grandma tek weh everything from mi. But yuh feel she want turn mi inna old man fi nobody nuh look pon mi. But mi know seh yuh see goodness inna mi, yuh know. From yuh come inna yard, mi see how yuh smile and something. Hello, back up yuh statement right away. Right away, back up yuh statement. From mi come in yah, mi see goodness inna yuh. Mi know yuh. Mi know yuh. But from mi see yuh come, mi see yuh a giggle, giggle. Mi deh giggle because mi see yuh deh drop di dirty sitten dem pon Madam Josiah lad. And she's a clean woman. Oh, yuh mean seh wah mi, because yuh deh tell lie. Yuh deh tell lie pon mi and mi don't like. Don't tell no lie pon mi. Ah. So yuh regular come look fi grandma? Every day mi come yah and carry fruit come gi her because mi mother send mi every day come look fi her because true she live by herself. So mi nah go go in deh wid yuh, yuh know. Because yuh grandma miserable if a yuh grandma fi tell yuh. Suppose yuh ever see di long list weh woman gi mi seh every morning mi haffi go look dis. When mi deh a town, mi nuh do dat, yuh know. Wi have gas stove and everything. Di woman all have gas stove inna house and di woman nuh want use it, yuh know. A dat bout fi rainy day, yuh know. Eh, a so she tan. Look how mi a sweat. A fire she cook pan, yuh know. And when mi go in deh, when she tell mi sometime fi go down a di kitchen, mi see di stove tan up, chang chang in deh. A so she tan. Top chopper like mi haffi a feed fowl inna early morning. As mi just come inna mi white clothes and mi socks and mi chopper slippers and something, yuh know. Yuh understand? Di woman send mi go feed fowl, yuh know. Some a di time when mi come and mi help her feed, nothing nuh wrong wid dat. Wah yuh mean nothing nuh wrong wid dat? A dat wi do inna di village. Di only thing mi do a daytime inna mi fast car, yuh know, and pop Hennessy, yuh know, girl. So yuh have vehicle? Wah yuh mean? So yuh come down yah and deh walk up and down? Because mi mother bring mi come down yah. So wah mek yuh mother carry yuh? Dat nuh sound right. Yo. A wah happen? Seh mi a misbehave a town. Just true man a earn more money than her and ting. Yuh understand? So yuh a work, sir? What kind a work yuh do? A chopping mi do, yuh know. But when wi hear pon news bout chopping, it nuh sound right. Dat don't sound right. Well, yuh nuh want a chopper. Mi nuh want no chopper man. Mi want a man weh go a bush and mi and him go a bush, go plant ground. And a dat wi do down yah. And when wi plant and wi raise animal. But mi wouldn't look good inna dem deh vehicle deh, sir. How yuh mean? 'Cause mi nuh know fi change yuh off and cream up yuh hair. Buy nice chain, put round yuh neck and nice. How yuh mean, and gold ears ring inna yuh ears? Mi want bore my ears and mi want cream my hair. And my mother won't mek mi do it, yuh know. So yuh seh dat mean seh yuh come a di right place. It come like seh all a God send mi come yah so, yuh know. So mi can meet yuh, yuh know. Yuh mek mi feel good. Oh, God. Yuh know seh yuh pretty. Mi pretty? How yuh mean? No, sir. Ain't nobody nuh tell mi so. Well, mi a tell yuh now. My mother seh any man tell mi so and she see mi, she a go bruk mi up. So yuh, mi nuh think a di right ting yuh deh. Well, yuh nuh haffi tell her nothing, yuh know, dat a between di two a wi. Well, I hope so. Dis a fi yuh grandma. Tell her seh mi name Petra and mi couldn't tap 'cause mommy seh him don't send mi go down a bush, yuh hear? So yuh haffi a tek out dis ting dem. So yuh coulda bring some ripe soursop so mi can nyam and nuh gi her none. No. A nuh fi mi, yuh know, yuh hear mi seh a mi mother look dem fi yuh grandma. So nuh have no ripe soursop down yah? So why yuh tek dem out? A wah wi have wi gi yuh? Listen to mi. Nuh get mi upset. Mi nuh know yuh. Mi don't know yuh. So when yuh a come back come look fi mi? Like how yuh know seh a real Queng and a Jenna deh yah inna di place. When yuh a come look fi mi? Mi nuh know because a only when my mother send mi out, mi come out a yard. 'Cause if mi come out a di yard without my mother know, she will lick mi. Just tell her seh yuh a come look fi mi grandma. Mi never tell her dat, so mi nuh think it a go work. Listen mi, yuh nuh know fi tell lie. Tell her, listen mi, tell her seh yuh a come look fi mi grandmother. Yuh know my mother? Yuh know who is my mother? Mek mi tell yuh nuh, man. Tell her seh yuh come yah, right? And yuh see mi grandmother look sick, so yuh a come check up on her tomorrow morning. Lord Jesus, a who yuh want fi tell dat deh big old lie? Then when my mother come and she tell him seh nothing nuh go so, wah yuh think my mother deh go do? Mi nah tell mi mother no lie. Tell her seh do di ting seh she did sick. Yuh nuh know fi tell lie, likkle girl. Nah, mi don't want, who yuh a call likkle gyal? Who yuh a call likkle gyal? Old bwoy from town inna old clothes. Who yuh a call likkle gyal? Don't touch mi. Who yuh a call likkle gyal? Yuh don't even look good. Move yuhself from yah so. Who yuh a call likkle gyal? A so unu town man come down yah. Don't touch mi, mi seh. Unu town man come down yah and come think seh unu can come style people. My mother seh no man nuh fi call mi old gyal and lick mi and style mi no way. Mi fi style dem back. Sorry, man. Yuh come from town. Move from yah so, boy, yuh a fast car and something. And yuh nuh know fi talk to people gyal pickney. Sorry, man. Yeah, go gi yuh grandma, man. Mek sure yuh come tomorrow, come look fi mi. Mi nah come look fi yuh 'cause yuh come call mi likkle gyal. Sorry, man. Gwaan weh yuh deh, go come clean up yuh woman yard, 'cause mi used to help her. Mi seh mek sure yuh come look fi mi tomorrow. Gwaan, yuh favour old man, yuh see how yuh favour yuh grandpa. Nuh worry yuhself, man. When yuh see mi inna chopper suit, yuh will know wah tek place. Eh, I hear dat. Him look good, yuh see, man. Is yah so Errol leave him bag on di dinner table? Errol, him must a lose him mind. Alright, let mi see what him have in here. Errol don't know that I don't do things like that, yuh know. I love when my place is neat and nice. What is this? What is this? What him doing with so much glasses in him bag? Tell mi now. What one person doing with so much glass? I think I like this one. This one looks very nice. Like it would fit mi face. I'm going to take this one. By the way, I'm not going to give him any of them because I don't know what him doing with so much glasses, and they look very nice and expensive. Especially this one. This one look unusual. I don't really see anybody in this. I wonder where he get the money to buy all of this. I don't think him mother give him a proper search, yuh know. Children like that, yuh have to... What kind of clothes is this? The whole a him armpit out a door? these are the things he planned to wear in my house. It's not going to work. All right, Mr. Errol. But it look like all a dem shape the same way. Okay, him have plan. All right, sir, let me see what else you have in here. But where him going with all of these things? Yeah? These are garbage. Garbage. Short shorts. All right. You're not putting on one in this yard. Not even one. Wonder what else him have. What him have hiding here so? And what is, oh my God! What him doing with a chopper? Oh Lord! Him think seh him coming to a butcher shop? Jesus, peace, have mercy, Lord. Have mercy, Lord. I can imagine now, sir, what my daughter is going. Oh, Jesus, have mercy, God. Wait until mi grandson come here. Dog waan nyam mi. What him doing with Mighty God of Daniel? These phone look very expensive. You know what? Him have to tell mi where him get all of these things and why him think seh him need two knives fi come down here. I waan tear him to pieces when I done with this boy. Mighty God of Daniel. So I can imagine mi poor daughter. Oh Lord, when him up deh, him stress her out. Mighty God of Daniel, I'm going out there to him. Jesus, peace. This boy want to mad the family. Oh, Jesus, help us, Lord. Jeremiah! Bwoy, I can't even find a scripture fi encourage miself today. Lord have mercy. Why mi stress out? Hungry deh kill mi, mi sick, mi tired, mi everything, and I can't find one scripture inna dis a big old Bible yah. Lord, dem seh Psalms always nice. The Lord is my shepherd. A which Psalms dat again? Psalms 20 something, dem seh. Ah, bwoy, I tired. I really tired. I wonder if mi can go to Madam Josiah fi a word. Mi need likkle upliftment inna mi life, man. Mi think so, yuh know. Mek mi go look fi her and see wah she a seh, yuh know. Grandma, a yuh mi just a Why yuh grandma-ing mi? Why yuh grandma-ing mi? What is your problem now? Petra seh I must give yuh dis. Petra said to give me this? Yeah, she Why yuh take it out of the bag? Huh? And moreover, where is Petra? She gone, Grandma. So when Petra come here, that he give yuh a bag and leave, and don't come to see me. What happened? She seh she have something fi go do a bush, Grandma. So how yuh know all of that? How yuh know all of that? Because she give mi di bag and mi never know who. Then I give yuh strict rule not to talk to Petra. In criminal? Didn't I give yuh strict rule? Yes, Grandma. So why yuh take the bag from her? Huh? Bout yuh carrying bag to me? Did I tell yuh that I need yuh to bring any bag to me? I give yuh strict order not to talk to the people dem pickney. And go and look the fire coal, carry come, yuh run come in with bag. Mi look it already. Yuh run come in with bag like I call yuh to listen to me, young man. Don't get on my last nerve. And moreover, I see yuh do something in the house. What mi do inna di house? What mi do inna di house, Grandma? Don't raise your voice on me, yuh know. Don't, yuh know who I am? Young man, yuh know who I am? Yes, mi grandma. Madam Josiah! Madam Josiah! Oh, hello, my darling, my love. Oh, Lord, I'm so happy to see you, my love. Who is this? Why yuh fighting him? What is he doing? This is mi grandson, but he's a little criminal. Why yuh calling that? How yuh mean, why am I telling her that? Aren't you a criminal? All right, I'm just gonna. What happened? No, man, what happened? I told this little criminal. Why yuh calling him criminal? What's his name? Because he won't listen to me. His name is Jeremiah. But the reason why I call him a criminal, because he won't listen to his mother or me. So I'm upset with him, so I call him criminal. I tell him when him see people pickney come inna di yard, do not talk to the people dem pickney. Him running to me, smiling, feeling well. carrying bag to mi bout him taking out something. But Madam Josiah, yuh tell wi, man, to be social. Wi must talk to people. That's not good, man. I don't seh no, honey, but yuh don't know this little criminal. Yuh see, stand up like he's innocent. Yuh standing up like yuh innocent? No, no, Madam Josiah. Yuh standing up like yuh innocent? No, no, no. Let her lend him this. No bother lend it to him. No, man. Look at yuh ugly. Yuh fix up yuh face and don't look. Madam Josiah. Yuh know that if my sweet, sweetie pie, sweet daughter wasn't here, yuh know, I would lend yuh this, yuh know. Yuh should be glad that she's here. Remember what di Bible seh, yuh know. What? Yuh must correct dem in love. Yuh cyaan treat him like that. How yuh expect him fi be better? Talk di truth. Correct him in love? Yes. When him up a Kingston giving trouble, yuh not talking. Him up a Kingston, I'm going to tell yuh something. I want to show yuh some stuff that him bring from Kingston. This boy, yuh see. Yuh standing up. Yuh cyaan move. But Madam Josiah, yuh cannot move. Look at what? Look at him, man. It's so di criminal dem behave in Kingston. No, man, then if yuh pronounce it over him life, him cyaan change. Pronounce it? Remember, there's power in the tongue, yuh know. I know yuh tell mi so inna Bible study di other day. Yes, honey, but no, man, but yuh haffi practice what yuh preach. Where yuh going? Yuh haffi practice what yuh preach. Yuh see di same thing. I don't seh no. But yuh embarrassing. No, man, no bother embarrassing. Jesus, help me. Grandma, mi a go inside. But look how yuh treat di young people dem a church. So nice, nuh care dem. That to show yuh that something is wrong with this one. No. Well, so yuh must treat him di same way. Yuh going? Stop it right there. Yuh see that? Him embarrassing me right where yuh are. No, man, it's yuh embarrassing me. What a disgrace. No, no, madam. Did yuh walk away, leave Chantel and me standing up here and I didn't send yuh anywhere? Did yuh walk away? No, Grandma. Yuh see what I'm talking about? Have mercy on him, man. Indiscipline. I don't say no, but yuh see what I'm talking about? Yes, yuh see him indiscipline? But yuh have to correct him in love. Show him likkle love, man, and watch how him change. All right. Show him likkle love, man. I'm going to try, but I want to take yuh inside so yuh can see. Yes, 'cause I come for a word a discourage. All right, all right. Move away! Don't talk to him better than that. I'm going to try. Try, man, try. Oh, Lord. Same like di children at church. Try, man. All right. Go ahead, my little pumpkin. Yuh can sit in this chair right here, my little pumpkin. Thank yuh, Mama Josiah. Thank yuh. And yuh likkle criminal, fix up yuh face around di table. Yuh hear what I said? Yuh think yuh going to let Chantel think that yuh innocent here when yuh not innocent? Yuh come to di right place. Yuh hear what I tell yuh? Anyway, what these are for? I get them in your bag. He's a chef. He's not a chef. I told yuh that this boy is a criminal. Grandma. And yuh will speak. This one, Grandma. True Mommy tell mi seh a country mi a come. Yes. Mi carry this one fi peel cane, and this one mi bring fi yuh can chop up meat with. Did I tell yuh that I want a chopper? No, Grandma. Huh? What I want di chopper to do? Fi chop up meat. So, out of all di variety in Kingston, yuh looking for chopper to bring to yuh grandma? That's not safe, man. It's not safe and it's not right because what yuh peeping for? What else is there? Many more, but I'm talking about this. Wow. Yuh want to tell mi that they have pretty curtain and pretty sheets in Kingston, and di boy don't bring chopper come down here? Yuh don't know that di boy is a criminal in Kingston? The Lord have mercy. Yes, he's a chopper. That's why I'm trying to straighten him, and you won't understand. And I have many more things here to show you. Like what? All of these would send him straight to prison, yuh know. Yuh know that? This phone, just by looking, this one? I don't know, but by looking on them, I know they're not normal. iPhone. iPhone? Two. I can't even buy one. What yuh saying to? And di boy have two of them. Yuh can, where yuh get money for to buy these? Grandma. Where yuh get di money? A mi father gi mi dem, Grandma. Mi carry one fi yuh, so Mommy can call yuh when time she come a town. And da one here a fi mi, fi mi friend dem call mi. Fi yuh friend dem call yuh. They won't call yuh anymore. But this one, Grandma, is for yuh, fi talk to mi mother. So why yuh didn't give it to her when yuh just came? How long yuh been here? True mi gone a bush this morning. Yuh gone a bush? Well, tell yuh what. Both of them, yuh seh one for me, one for yuh, but yuh won't see not even one. So how mi friend dem a They won't call yuh. Right now, yuh know what? You're in training camp. And when yuh leave here, I tell yuh that you're going to prophesy on the road like you're a preacher. Yuh hear what I say, young man? All these are the chopping stuff. expensive. Yes, look at this one. Not even one of them he's going to get, because I told you that. And he has four. I'm telling you, he's a wrongdoer. And that's the reason. And not only that, I have many. Man, carry dem down here just to the sun hot, mi use dem fi shade mi eye. Not, I don't. But is he working in Kingston? He's not working. Buy all these And not only that, yuh hear what him seh? Him have it fi shade him eye. What don't become him nuh seh one for me and one for you? One for me. Because him very lie. And yuh see how these young people brain is very quick? Anything yuh seh to dem, dem have it. It's the devil. It's the devil. Mighty God of Daniel. Yuh peeping. There are many more stuff here. And notice that him have the short shorts. Yuh see this? Is that the young man dem wearing now? The scammers with colored socks. Yes. He's the one wearing them with colored socks. Well, he ain't gonna wear them anymore because I'm going to burn them. Carry dem here, nuh, Grandma. Because Mommy seh yuh live near the beach, so mi carry dem fi go when time mi go pon the sand, mi can just sit down. Get suntan. But here yuh know, you're not going to wear not even one of them no more. I make sure that he's wearing his grandfather clothes. Because, yes, you know the reason why? Petra disrespect mi when she come here. Very good. I like that, that she disrespect her. Because these are not clothes for people to wear, you know. These are underclothes and he's wearing it out. So I am putting him under proper manners. Not only that, I have many more stuff to show you. I recognize that this clothes show the whole a him armpit. Can you imagine? Yeah, so the young people dem dress, madam. Okay. Tattoo here when time we a show we tattoo inna town. Okay, honey. Well, your tattoo won't be showing anymore because he's wearing everything to cover up like his grandfather. See it there? You see that? Okay. I don't want that in my house. What you think about that? I have to put him under heavy manners. Look at all the criminal stuff he have in my house. Huh? He needs to be respectful to his mother and to the country. Am I wrong? No, you're not. You're not. And he think that I don't love him. I'm just giving you tough love. But it's how you show the love. How? You can correct him better than that, man. You don't have to shout at him like that and let him feel small. I'm here, you don't have to talk to him like that. But you don't see, I understand what you're saying very well, Chantel. But did you see how he treats me where you at? No, he walked away. No, because he was embarrassed, Mother Josiah. Even if he was embarrassed, don't walk away from your grandparents. That is straight disrespect. Yes, it is. But he needs a little guidance. So you can help him. Don't look at me like that and listen to what Chantel is saying. Help him to be better, man. How can I do that? Pray with him, make him read the Bible, wake him up for devotion and all of that. I told him all of that already. Yes, man. So same like how you used to encourage me and the other children, the trouble one dem. Yes. Look how dem well behave now. Yes, you can do the same. All right. And young man, if you live by the sword, you will die by it. Amen. No bother with these things. Mighty God. What you want to be when you grow up? No, grandma don't want these. She want curtain and sheets. Not Tell him again. What you want to be when you grow up? What you want to be? What you going to do with your life? Nothing at all more than chop the people dem money. That's what you plan, right? For the rest of your life. Yes, Grandma. Oh my God, you see? Lord, it's the devil talking. Grandma, want be a police. You want to be a police? I just ask you and you say you want to chop the people dem money and you see your mouth strip and But he's changing. The devil was talking to him first. You want to be a police? You sure you want to be a police? She can help you go into the force, you know. She have lots of link. Are you sure? Yes, Grandma. So why you behaving like this all your life, honey? Why you didn't talk to me if you wanted to become a police? I would have helped you. That's why the Lord sent me today. I guess so, Chantel. I guess so. So be a little bit more patient with him. All right, I will try. You can imagine if Christ did stay like you. Lord have mercy. I wouldn't want to see how everybody would be, you know. We would dead. Oh my God. We would be dead. So just correct him in love. Yes, I will do that. That's the key to it. And he'll be better, much better. Look at him. You can see seh him have sorrow, you know. He have sorrow? Yes. So and when you grow up in the inner city and see the gangs and all of that, you nuh have no choice. Oh. But he's at the right place where you can grow. At the right time, right? At the right time where you can grow. Okay, well, I look into all of that, and you said you want to become a police. You want to reject all of this life? Yes, Grandma. Yuh sure? Yes, Grandma. Yuh sure it's not because yuh see Chantel? Yuh saying all of that? No, Grandma. Oh, Lord, he I believe he wants to change, man. He wants to change. I see. Just encourage him, man. I see the good in him, man. He can change. Okay, so will you help me, Chantel? Of course, I'll start the process on Monday. Okay, so we, no problem. She's a good counselor and she have all the links you can think about. So she will help you, and I'm glad that you said you want to change. Yeah, he wants to change. I hope you're not telling me this because you want both of us to get up now, you know. I hope you mean it, you know. And make sure I see the change in you. You hear what I said? Yes, Grandma. Mama Josiah, remember, you know, one last thing. Yes, ma'am. What the Bible said. What you talking? Which part? Children must obey their parents, but parents must not provoke them children. All right. All right. So nuh bother provoke him. Just encourage him to be good. All right. All right, mi grandson. Go on outside and make up the fire. It work for me. The encouragement work for me. It can work for him. Yes, honey. Obedience is the first thing, young man. You can't go in the force and disobedient. Can I be excused to catch a fire? Certainly. Yes, honey. Oh, he's trying to change. Pray for him, man. Pray for him. Look at you favor your grandpa inna your grandpa clothes. I thought it was. I thought it was. He looks like his grandfather, not true? Lord have mercy. But Chantel, oh Lord, he make mi feel sad a while ago when he said he wants to be a police. But why? Maybe that's why he was so troubled in Kingston, you know. Yes. Him grow up round it, him can't want to be anything else. Him come where little light is, so you have to guide him. And I see where his face look a little bit happier than when he just came. So we are going to do what we can to make To help him. Yes. Together we can make the difference. So when you said you will start to Monday, Monday. What, you gonna come over and all of that? Yes, and let him take the pictures. Get him to take the pictures at the photo studio and get the JP sign up the paper. Okay, very well. Yes. Well, all right, thank you. I don't think I'm going to have any prayer today because it's a counseling session. All right. And it works with me as well, you know. I'm so great. Give me a Lord. So much better. It's God send you, you know, Chantel. Boy, because I would tear him up outside, you know. I'm happy you didn't tear him up outside because it's you the police would come for this time. Oh, Lord, and me and my old age going to, oh, coming out, not going. All right, let us go and see how we make up the fire. All right, let us help him. Yes. Take your time, man. Boy, I tell you, the hip, it nuh easy, you know. It's the age, man. Oh, Jesus. 16. You are 16, you know what I used to. I used to love dance, you know, so that's why the back must a deh give me problem now, you know. It's time for me to dance now. You start. Oh, Lord. All right. That is very nice, mi pickney. Yuh mi likkle plum, you know. I just love you, you see. I love you too, Madam Josiah. A Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. No give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein.